Mar ar gic rydd. Mewn at y canol! Ac oedd Mooney yno. Oddi ar ei ysgwydd, nath hi yn y diwedd, ond fe ddylai'r ymwelwyr fod gôl ar y blaen yn gynnar yn y gêm hon. Creamer, yr eilydd. Yr ergyd, mae'n cael ei harbed yn dda. Mae yno nawr, mae'n cael ei gwyro. A Hill yn methu â sgorio. Ymdrechion Jones yn ddigon. Yr ergyd gynta yn rhy boeth i'w dal. Yr amddiffynnwr a'r golwr yn gwneud i gorau glas i gadw i'n ddi-sgôr. 33 o funudau di chwarae. Mae'r gystadleuaeth yn frwd yng nghanol cae. Danny Edwards, gwaith hyfryd, y bas drwodd! A mae Steffan Jones wedi rhoi derwyddon cefn ar y blaen. Nawr te, ydy'r rhediad anhygoel Bae Colwyn am orffen ar ugen buddugoliaeth yn olynol? Bas drwodd gan Edwards yn chwilio am Olshon. Golwr yn dod allan a ddim yn ei chlirio hi. A nawr te, mae yna gyfle i Olshon! Ond Jones rywsut yn adfer ac yn achub i gam i hun. Ac Olsson yn cicio hun, na nath e daro'r targed. Ni wedi chwarae dwy funud dros y 45. Plat i fyny am y gic. Mae dal yn o, mae Olsson wedi rhoi'r bel yn ho rhwyd. Bae Colwyn yn ôl yn gyfartal gyda chic ola'r hanner cynta. Y gic rydd yn un dda. Yr amddiffyn yn methu delio â hi, ond mae gyfle i glirio, ond Olsson yn gorffen yn wych. Platt. Tîm cartre yn adeiladu'n amwyneddgar o'r cefn. Y cyffyrddiad tu fewn i Kai Owen. Owen yn dal i fynd. Mae'n gic o'r smotyn yn ôl y dyfarnwr. Wel, oedd hon yn edrych yn dacl deg i fi. Cyril yn erbyn Jones. Mae'n taro'r postyn! Mae dal yno i Fae Colwyn. Os yna glawio, dwedwch, mae'r bel yn cael ei chlibio yn y diwedd fel cyfiawnder am wn i i derwyddon cefn. Cyril. Ai dyma'r gêm lle mae'r rhediad anhygoel yn dod i ben i Fae Colwyn. Mae lai na hanner awr i achub y gêm yma. Downs ar sgiliau, y croesiad isel, a Steff Edwards yn rhoi Bae Colwyn ar y blaen. Gwaith gwych gan Downs ar yr asgell dde, y sgiliau yn odidog. Ac yna Steff Edwards yr hen ben yn ei sgubo i mewn. Mae'r tîm cartre ar y blaen a'r dorf wrth ei bodde. Cyril, codi ben. Sam Hart yr eilydd ar rediad. Hart dros ben y golwr a Kai Owen yn gwneud yn siŵr. Wel, dwi'n meddwl fyddai dros y llinell gan Sam Hart, ond Owen fydd yn hawlio'r gôl. Symudiad gwych gan Fae Colwyn, sgiliau hyfryd gan Hart, ac Owen yn y fan a'r lle. 4 munud yn weddill. Ryan Edwards ar gic. Guto Williams! Mae'n bedair i un i Fae Colwyn. Yr unfed buddugoliaeth ar hugain olynol yn y gynghrair, a mae'n fuddugoliaeth swmpus yn y diwedd.